Хуссар Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ медицинон объекты арӕзтад. Республикон арӕндон дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Арӕндонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд цӕрджытӕ, афтӕ дохтыртӕ дӕр. Цавӕр фадӕттӕ дзы фӕзынд, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Спайда дзы кодтам нӕ хуссайраг ӕмкусджыты ист кадртӕй. Республикон арӕндоны арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Ам куыстытӕ райдыдтой 2017 азы декабры. Дыууӕуӕладзыгон райдзаст бӕстыхай кадджын уавӕры йӕ байгом кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уый хицауады уӕнгтимӕ арӕндоны кусджытӕн ракодта арфӕ, ног гӕнӕнтӕ сын кӕй фӕзынд, уый фӕдыл. Дай Бог, чтобы в этом роддоме рождались тысячи и тысячи детей. И чтобы все эти дети были счастливы. Чтобы жили в мире, в дружбе, во взаимопонимании. Будущее республики начинается здесь. Да. Чтобы всегда действительно был детский крик, первый детский крик, чтобы мамы были счастливы, чтобы папы с цветами встречали, чтобы всегда был мир. Цалынмӕ арӕндон кадджын уавӕры гом кодтой, уӕдмӕ дзы дыууӕ сабийы царды рухс федтой. Уый уӕлдай циндзинад ӕрхаста уазджытӕн. Ноггуырдтӕ дыууӕ дӕр сты чызджытӕ. Здесь у нее возможность находиться с ребенком. Все, что Она необходимо. полностью с ребенком, полностью изолирована круглые именно сутки. здесь. Никуда Круглые не сутки. выходит, ни с кем не контактирует. И это тоже очень важную роль играет с точки зрения всякого рода инфекционных вопросов. То есть Да. они вот здесь вдвоем. В условиях вот приравненных к виповским. Арӕндоны ис ӕртын бынаты. Уыдонӕй дыууын сты гинекологийы хайады, 10 та арӕн блочы. Фыццӕгӕм уӕладзыджы та ӕрбынат кодтой сылгоймӕгты консультаци, арӕн палатӕтӕ ӕмӕ дыууӕ операцион уаты. Дзӕбӕхгӕнӕндон ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Самал сӕ кодтой рагацау, нысангонд программӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд кусӕнгарз дзуапп дӕтты медицинон техникӕйы нырыккондӕр домӕнтӕн. Равзӕрстой йӕ дохтырты курдиатмӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ дзы ныридӕгӕн сты разы. Республикӕйы сӕйраг гинеколог Цыхуырбаты Тамилӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр уый у, ӕмӕ арӕндоны 3D ӕмӕ 4D УЗИ кӕй хонынц, ахӕм аппарат кӕй фӕзынд, уый. Уыдоны руаджы дохтыртӕ бӕрӕг кӕндзысты сабиты низтӕ. Фӕбӕрӕг кӕнын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ УЗИ аппарат у ӕппӕты нырыккондӕр. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Мӕскуыйы дӕр парахат нӕу ацы кусӕнгарз. Ӕрмӕстдӕр цалдӕр перинаталон центры. Йӕ аргъ 15 милуан сомы. Ацы аппараты руаджы нын фадат ис низтӕ рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕнын. Цалынмӕ арӕзтадон куыстытӕ цыдысты, уӕдмӕ бынӕттон дохтырты ахуыр кодтой ног техникӕйӕ пайда кӕныныл. Дзӕбӕхгӕнӕндоны ма лӕмбынӕгдӕр цӕстдард уыд сыгъдӕг кӕныны системӕ раст куыд куса, уымӕ. Уыимӕ ма коммуникацитӕ ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдысты. Технологон кусӕнгарз иууылдӕр ӕвӕрд у пъадвал ӕмӕ цары. Уым лӕууынц сӕ датчиктӕ дӕр. Ацы объект кӕй сцӕттӕ ис, уый Хуссар Ирыстонӕн фадат дӕтты медицинон кластер цӕттӕйыл нымайыныл. Уый размӕ дзы иу фӕзыл куыстой республикон соматикон рынчындон, сывӕллӕтты реабилитацион центр ӕмӕ хирургон комплекс. Уазиты Зӕлинӕ, Туаты Владислав, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.